He toa i te awatea, he toa i te pō. Kei roto a Cole Waaka i te tauā rererangi o Aotearoa. Heoi, e kirimanatia ana hoki ia e te kapa rīki Tamatoa i tēnei wā, ā, kei roto ia i te whakataetae Te Kuhutanga e tākaro ana. Hei tā Te Ōkiwa McLean he ingoa Tūhoe rongonui e kawea ana e te tangata nei, ā, hei tā Cole Waaka e hiahia ana ia ki te ako i te reo Māori whai muri iho i te hia tau e noho ana ki Ahitereiria. He toa tauā i te ao, he tama toa i te pō. That's me Monday to Friday over working over there and after hours yeah I'm over here training for Warriors. Ko Kao Waaka o Tūhoe me Te Atiawa te kaipanuku toa o te whakataetae Fox Memorial i tērā tau. Nā konā i whakawhiwhia ia ki tētahi kirimana i te rāngai tuarua o te kapa Tamatoa, me te aha, waru katoa ngā kēmu kua tākarotia, e toru panuku te hua nui i puta. It kind of happened really fast last year, I had a pretty good club season for Northcote and then progressed from there, made Auckland, play for Akarana in the provincial championship and then again made the New Zealand residents from there, so it kind of just built and built and built and yeah, got Got invited to come and do pre-season last year for, for Warriors, so yeah, it was awesome and now I'm here. E ai ki te kōrero o tana pouako he tangata rautaki a Waaka, nā whai anō he kaiwhakatika rererangi ia, inā rā i whai wāhi nui ōna koroua ki te ope kātua. I got the talk from them and they, they were really keen for me to join the army, but uh, when I came back and did some research into it, I sort of, sort of fell into the Air Force. I wanted to do more of a technical kind of role. And yeah, that's how I fell into avionics. Engari kāre e mutu ki kō. E aru hoki ana ia i te tohu o te kaipūkaha i te Whare Wānanga o Tāmaki Makaurau, me te aha ko te whakapounamu i tana arero hoki tōna pae tawhiti. My whānaus are pretty staunch Māoris down in Tūhoe, so uh, yeah, hopefully, because I grew up in Australia, I didn't really get, get in touch with that um, Māori side of my life as much as I, as I would like to. So yeah, definitely after I finish my, my engineering studies, uh, I'd like to pursue uh, learning Māori and te reo. Kia whai tūranga ki te aroā kapa matua te pae tata e whakamaua nei ki a Tina, eke ana te kōrero, e pao tōrea, e pao. Te Okiwa McLean, Te Karere.